Ok, ahora compré el rifle para... Pues nomás para... Pues... Para variar, a ver si esto me sirve mejor. Que al parecer sí me está sirviendo más. ¡Wow! Es peor que yo este güey. Nice. Ah. Oh, vaya. Nice. Ok. Esto está saliendo mejor. Más balas, más cosas, más... Se cayó. Y se murió. Solo espero no quedarme sin balas de nada. ¡Policía! Y policía. Y escape táctico. Wow. Ok, gracias por la ayuda. Creo que se suicidó. Oh. No. Abajo. Este es mi techo. No. Abajo. Este es... Y... Nice. Creo que son todos. Oh. Más. Ok, creí que sí le iba a dar. Al parecer no. Y... Ah, no se cayó. Recogemos. ¡Au! Eso no es algo amable. ¡Policía! Más dinero. ¿Es todo? Marihuana amarilla. Muy bien. De vuelta a nuestro castillo. Y... Vamos. Nice. Ahí está. Adiós. Cargamos y... Cállate. Este güey no se murió. Abajo. Abajo. Y... disparan las bullets. Bajamos.
¿Dónde salen tantos güeyes? Ah. Ok. ¿Queda alguien más? Evidentemente sí. Por la musiquita. Vamos a cargar. Ah, el techo. Muy bien, muy bien. No te preocupes, yo voy por ti. Y... No, matalo. Gracias. Y... cuchillo. Ok, creo que ya son todos. Y de pronto el silencio es demasiado poderoso. Puedo bajar por aquí. Bueno, eso fue divertido. No sé cuántas municiones me quedan, pero sí usé unas cuantas. Aquí y... muy bien. ¿Qué tiene para mí barriles? Munición de rifle y dinero. Y bajamos. 2. ¿Hay algo aquí atrás que no haya checado? ¿Algo interesante? No, nada. Muy bien. Oh. Expande el barril. Dinero. Excelente. Ahora vamos a abrir. Necesita una cosa. ¿Qué son estas cosas que acabo de usar? Y vamos a usarlo. Bien. Bueno, vamos a terminar aquí el capítulo. Espero que les haya gustado. Si les gustó, ya saben, like, suscripción, un comentario. Y en el siguiente capítulo vemos que hay más adelante.